sumaq ch'amchuristani. Kuntur mallku 500 maraxiwa mayach'asiñäni, jaqtañatakiwa. Pachakutix purini, Pachakutix jakankiw, mayach'asiñäni, jaqtañatakiwa. Kamisaki, kamisaki jilat kullakanaka, arunt'asiñäni wasitampi utjawinakamaru kutt'anipxarakiktwa. Wakichäwimpi 4 jayp'u pachata 5 jayp'u pachkam jilat kullakanakampi aruskipt'añatak. Jan ukax kunayman tuqinakata, ¿no? Qhanstayata, lup'iwinaka, amuyt'äwinaka. Jay ukatakiwa aka wakichäwixa wakist'ataraki jilat kullakanaka. Jumanakas jutant'awayapxam, arst'awayapxañäni, ¿no? Jay ukhamata yaqha jilat kullakanakas amuyt'asipxañapataki. Kamisaki kullaka Carla. Aski jayp'ukipan. Waliki jilata Freddy, arunt'asiñäni, munat markachirinaka. Jichhürux kutt'aniraktan may kutimpi wakichäwimpi. Amuyunakas arst'asiñän wakichäwimpixa, chikañcht'asiñataki, may may amtanakat aruskipt'añataki, jilanakas purt'anipxarakiri, ukat chhamanxa. Aruskipt'añäniw jilata Freddy, kunjamatixa amuyt'añän. Jawst'äwinaka katuqt'añäniti. Akaxa producción uksa tuqiru chikt'arakiñän. Jawst'äwinaka katuqt'atanit kullaka Juanita, Juanita Laura, sí, ukham siwa, katuqt'atani ukhamax 283 25 70, tuqinjam amuyt'añatak jilata Freddy. Jallallakipanay taqinitakis sasinwa, arunt'anipxaraksmana. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, arunt'atapxaraktaw, ¿no? Kunati jichhürunakanxa. Jay ukhay. A ver, waynanakat amuyt'awañäni, ¿no? Waynanaka, ¿no? Jichhürunakan kun lurasipki waynanakaxa. Yaqhip pacha jilat kullakanaka, waynanakaxa, y hasta yaqha lup'iwinakampi, amuyuwinakampiw sarant'asipkaraki, ¿no? Ukat celular sistan, jichhürunakan celularak uñjtanxa, ¿no? Jay ukaxa, a ver, kunsa payanistu, aski, jan aski, taqi ukanakatxa, niyasa yaqha wakichäwinakansa aruskipt'atarakiw jilat kullakanaka. La formación de líderes es importante en la gente joven, sistanay kullaka Carla, ¿no? Askiwa, uksa tuqit. A ver, uksa tuqita castellano arut arxayt'apxam, yas ukat aymar arutwa qhanañcht'apxarakim jilat kullakanaka. El formación de líderes es importante en la gente joven. Los jóvenes es la esperanza y está en ustedes. Nosotros ya hemos pasado. Wayn tawaqunakar sistan, ¿no? De ser autoridades ya hemos pasado. Todo es momentáneo. Todo es momentáneo. Sustituir a la gente mayor con la gente joven. Ustedes, jóvenes, se van a sentar en un encuentro o en una dirigencia. Van a llevar adelante a este pueblo. Para eso tienen que leer mucho. Conocer de dónde venimos, en dónde estamos y a dónde vamos a ir. Jay ukaw jilat kullakanaka. Kullaka Carla, ¿no? Akampi sañ munastanwa, waynanaka, uka kipkarak tawaqunaka. Jichhürunakanxa dirigencia, jay ukarux mant'awayxapxiwa. ¿No? Jay ukanxa, yaqhip pachaxa, hasta uraqit, jan ukaxa listat, ya juma waynata, ya hasta juma mantam. Jay uka ut, pero yaqhip wayna janiwa sumpacha preparación ukax utjkit, ukatxa, ya hasta janiwa sisktantixa akaxa mä comunidad, jan ukax mä markaruxa irtañ atipxit. Jay ukampixa, sistanwa, jilïr jilata kullakanakaru siskt'asi. Jupanaka yatipxan kawkits jutaptanxa, kuns luraptanxa, kawkirus sarapxañäni. ¿No? Jan ukaxa, kunarus jutapachatan. Jay ukaw jilat kullakanaka amuyt'aña. Pero aksa tuqinxa waynanakaw, mä qhipürunxa, yast waynanakawa, aka Bolivia markasa, ¿no? Sañäni, jisk'at aka comunidad, ayllusa, provincia, municipio, ukatxa yasta sistanwa, aka Bolivia markasa, nayraru irtapxani. Pero uka waynaxa, uka líder sistan ukaxa, wakicht'asiñapaw, ullart'añapaw pankanaka. Kunatix mä líder ukaxa, sistanwa mä marka irpstañatakiwa wakt'ayatax, ukatwa chhijllt'atarakix kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, a ver, jilata Freddy aruskipt'askana, saskarakina, aka líderes uksa tuqita, ukat qhipanaka yatxatt'atanaka inas sapxarakstana, qawqha kasta líderes ukanas ukats utjarakiwa. Líder ukax sañarakispaw jilanaka kullakanaka, kunapachatixa mayna autoridad mä municipio tuqin irptaraki. Ukax líder satax uñt'ataraki. Mayni jilata autoridad mallku istanu, jupaxa kullakasa líder satarakispaw ampi, mama mallku, jiliri mallku juparusa. Ukatxa líderes políticos ukanakax utjarakiwa, políticamente uksa tuqita sarantayirinakasa. Ukhamaraki, akax mä emprendimiento uksa tuqinxa sarantayiri ukaxa mä líder ukhamarakispaw. Pero jichhaxa aksa tuqita aruskipt'asin jilanaka kullakanaka, yaqhip pachanakaxa, jistanpi akaxa mä formación ukaniñapaw mä líder sasina. Khitinakarusa líder sapachätana, akhamata arsusirinakaru, amuyt'irinakaru, yaqhipanakax jisa sapxarakpachätan, jupanakaw líder irptirinakapxi. Pero, kamsapxarakisa ullart'askarakiyätanwa, pankanak tuqina, aka uksa tuqinakan qhanañcht'apxipï, mä líder ukaxa sarantiriñapawa nayraqataru arsusiri, ukat janiwa kuna jucharara luririnakañapakisa. Un líder tiene que ser puntual, un líder tiene que ser responsabilidad, honestidad. Jall ukanakaw, ukawa mä líder ukax sasinpi uksa tuqin qillqant'atarakix. Jichhaxa, yaqhip pachanakaxa istanwa, mä líder ukasti, jilata Felipe Quispe el Mallku uksa tuqita amuyt'añäni. Jupax líder ukhamapachanti, jisa, taqpachaniw sapxaraktapachätana, jupaxa mä líder irpirinaw sasina. Jupaxa chiqpachansa nayraqataruxa sarantayäna, akax kuna jan walt'äwinakas utji, akaxa Estado boliviano uksa tuqin, akax jistanwa mä líder político ukhamäkaspas ña uka tuqiruw jupax sartañ munan. Pero mä líder de organización uksa tuqitaw jupaxa sarant'ayarakina. Kunjamas thurkataña, kuna mayïwinakasa mayitaspana markachirinakataki jall uka kunkimpi. Pero uksa tuqit yaqhipanakax amuyt'apxarakipï, jilata Felipe Quispe jupax líder ukhamapachanti, akaxa sañäni políticamente uksa tuqit jisa uksa tuqiruxa sartaskänwa, jall ukhamatwa amuyt'atax utjaraki. Pero jichhax sapxaraktanwa, jilata Freddy, yaqhipanakaxa sapxarakipï, mä líder ukax irpiriñapaw sasina, nayraqataru arsusiri, qamasani, suma amuyt'iri ukhamata. Pero ukarux chikanchayatañapapï, mä líder ukaxa janiw k'ariñapäkiti, janiw lunthatasiriñapäkirakisa, janiw jayrañapäkiti. Janirakiwa aksa tuqitxa, akaxa uka siwa siwa arunakxa amnaqiri ukanakañapäkiti. Jall ukañapaw mä líder ukax, ukawa ukanakaruw uñt'ataraki mä líder ukax sasin. Jan warmir nuwiri, jan violencia utjañapa, ukat yaqhipanakasti kunjamaskarakpachätansa, mä líder ukhamatxa sartañ munaraktanpï, pero si tenemos estas antecedentes, warmir nuwaskañäni, wawanakar jachayaskañäni, jan ukaxa sañäni, jaqim uñisiskañäni, ukax janipï mä líder ukäkitix jilanak kullakanaka. Jall ukhamatwa qillqant'ata uksa tuqinsa utjawaraki, pasiri yaqha wakichäwinakansa aksa tuqitxa amuyt'at utjarakïnwa, akaxa mä comparación autoridades irpirinakasatxa, jupax líder ukhamapachati, sí, líder ukhama, pero hay, tiene dificultades que no podríamos te llamar líder. Jay ukhamats amuyt'irinakas utjarakiw. Pero jumanakax kunjams amuyt'apxarakta, jilanak kullakanaka, 283-2570 tuqirus jawsant'anipxarakisma. Jay ukhamats sañän jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Kunatix kullaka Carla. Cha waynanakaxa wakist'asipxañapay. Jiliri jilatanakas sistanxa jupanakax ña makiptawayxapxiw. Ukhamaw. Pero sistan nayra pachan sana yatiqañ utan siri, el futuro de Bolivia son los jóvenes. Ukhama. Jani el futuro, jani jupanaka futuro ukhamapkitan ukaxa, son el presente, ¿no ve? Jay ukanaka jichhaxa, jichha jupanakatixa, kullaka Carla, jumas yatpachata, ¿no? Ikasistan, kawkats juttax, kawkinktasa, kawkirus sarañam. Jay ukawa, achachil awichanakaxa sum uksa tuqit yatipxäna. Ukapi sapxirix, ¿no ve? Qhip nayr uñtasaw sartasita. Jay ukay jilat kullaka. Pero jichha jani yatkañän kawkit jutanxa, ya está, ni kawkinktas, ni kawkirus sarañ yatkañänixa, janiya. Mä líder ukhamäkarakiñänitix. Jay ukatakixa, wali wakist'asiñasawa, ¿no? Wayn tawaqunak niyamas, wayn tawaqunak. Ukat. Jichha autoridad jupanakas ukakipkarak kunjamas mä autoridad aptaña. A ver, kunjamas lurañakas, jikt'asiñän. ¿No? Jupanakax yatipxi, ya, ukhamat, jupan jiwasanakas inas jan sum amuyktanxa, ya thakin sarantanxa, ya t'ulltasinxa, maysaru saranuktanxa, pero uka jilïr jilatanakax, janiw, aksaru sarañamax, uka chiqap thakincht'istux. Askiw ukax kullaka Carla. A ver, markachirinaka amuyt'añ munapxaraki. A ver, kunjamaspasa, o kunjamasa mä líder ukax, kunjams lup'ipxaraktan. Jumankiwa, kamisaki, hermano, hermana, arst'asinkakima. Buenas tardes. Habla don Gregorio Choque, de aquí de la provincia Manco Cápac. Y bien, en primer lugar, saludarles a su persona, ustedes que están llevando tan bueno este programa, tan lindo, y que sigan adelante, hermanos. En segundo lugar, estaban tocando ese tema de líderes jóvenes y pueden llevar adelante a nuestro país. Pero es lindo la idea, lindo es hablar, jóvenes es la esperanza de nuestra Bolivia. Pero hermana, discúlpeme, la juventud de hoy día, ¿qué es? La juventud de hoy día, la niñez, ¿qué es, hermanos? La mejor educación de los colegios particulares, fiscales, convenios, están dando, están empezando desde 4 o 5 años, enseñan a bailar. Con el pretexto de ser la cultura, el fiesta, todo, enseñan a bailar. Colegios, bachilleres, universidades, en primer lugar, empiezan a bailar y empiezan y aprenden a tomar. Eso puede ser líder, hermana. Así, eso es, o sea, en esa forma no hay esperanza que salga un líder. Ahora, si algunas personas, no estoy en global todos, algunos son líderes que salen, levantan bien, como no es por hablar mal de algunas autoridades así, pero ya cuando llegan a una autoridad, a un líder grande, ya cambian, ya hacen cambiar la mentalidad, lo que lo tenía. Ya empiezan a engañar, empiezan a mentir, ya empiezan a, perdónenme que digo, que empiezan a robar de nuestro país, sacar la plata. Eso es nuestro país, hermana. ¿Qué podemos hacer? Tal vez son líderes que buenos salen, son estudiantes, son de cabeza, son critican en el campo, son ejecutivos, son subcentral, central agrarias, central departamental, llegan. Yo también he pisado muchos lugares. Pero ¿qué pasa? Cuando hay reuniones del directorio, de las autoridades, empiezan, termina reunión, empiezan a tomar. Llegan a la casa, empiezan a pegar a sus mujeres, empiezan a hacer protestas, lo que hacen. Eso es, hermana. No sé, tal vez habría una esperanza, no sé, una salida. Quisiera que vean ustedes. Un líder tendría que ser así, pero tendría que ser un líder de hecho. No cambiar la mentalidad de decir, "Yo soy líder y yo voy a hacer". Tendría que ser, hermana. Muchas gracias, mil disculpas con estas palabras que le dije, hermana. Muchas gracias. Walik sañäni, jilata Gregorio, muchísimas gracias, hermano. Jallallt'atata ukhamat jawsant'aniwayiri, líderes waynuchunakata jilpach arxat'askaraktan jilata Freddy. Waynuchunakaxa líderes ukhamaruxa formación ukhamanïpachati. Jilatax qhanañcht'awarakiw jilata Freddy, yatiqäwi utanakanay uk yaticht'apxaspaxa sasina. Pero uka amuyt'axa askiwa. Inasa mä implementación de formación de líderes ukaxa utjaspana unidades educativas uksa tuqinakana. Waynuchu tawaqitanakaxa ukhamata sarantapxaspana. Pero viene desde la casa, jilata Freddy, saskan. Utjawit jutixa sasin. Pero utjawinxa mä formación ukaxa awki taykax kunjams jakasi mä familia tuqina. Jiwasatim nuwasiskañäni, wawa jak'ata kuns juchachasiskañänxa, wawax kikiparakini, ukarjamaraki wawxa formawayaraktan. Jilata Freddy. Katuqt'añäni, a ver, jilata Fausto, kamisaki, aski jayp'ukipan. Jallallakipanay jilata Freddy, kumaraki mä kullakarus arumt'añäni, jallallakipan sasina. Chiqpachansa anchhita mä jach'a amtäwikaspas como jaljat'arakit quejaru. Kunapachatix jumanakax parlaptax líderes. Uka líderpï jichhürkama jan jikxatañ puriqtantix. Chiqpachansa jilata Felipe Quispe ukax amnaqawayiw mä líderjam, líder de los pueblos aymaras, jaykum nación aymara. Ukat ukat jiwayxipänxa, uksarux janipï yaqha waynanakax utjxitix líderes. Utjaskarakiw waynanakax, yaqhipanakax, pero ukanakax políticanakam contaminatanakaxapxi, ukat uka contaminatanakax janiw jiwasarux garantizado utjxitix recuperañataki tierra, territorio, derecho de los pueblos originarios su tierra, territorio. Jichhürunakanx lidernakax chhaqarawayxi, aka movimiento al socialismo, kumaraki aka socialismo en el mundo, ukanakax janipï permitipkitix líderes, chiqpacha líderes, lidernakarux chhaqtayapxi, janiw ukanakataki askïtapäkitix lidernakax, nayax sakirispa, waynanakat k'achat wakt'ayachipxakipunispa, no, líderes, pero janiw contaminatañapäkiti aka política uksa tuqinakampi, aka concejal munapxi, yaqha cargonak, dirigentenakak munapxi, ukanakirix wat'ataw utjistuxa. Dirigentenakax jichhürkama kuska machawayistux, kurawayistux, inamayaw amnaqawayapxi Tupac Katarin sutipxi, inamayaw amnaqawayapxi Bartolinan sutipxi, janiw Bartolinan amuyupar, Tupac Katarin amuyupar, ukanakax sarxaruwayxapit uka dirigentenakax. Ukat nayax siristwa, chiqpachapuni wakt'aytaspa, utt'aysitaspa, talleres, seminarios, ukanakax inas utjañapächispa, waynanakar, camioneta, colegionakan utjapunakpacha amuyt'irinaka, pueblos originarios uksa tuqit amuyt'irinaka, ukanaka inas jawsthat'atächispa, ukhamata k'achata, k'achata wakt'ayatächispa, formación de líder de los pueblos originarios. Uka janipï contaminañapäkitix, uka gobierno tuqimpi, ni derecha, izquierda, sindicalismo, religión, uksa tuqinakam contaminañapäkitix, jan ukasti, pachpa aymarnakam thakhi saräwinakapat yatxatatañapay, uka aymarnakat thakhi saräwinakat yaticht'añarakispay, jichhürunakanxa waljaninakaw utji, pero janiw jiwasar arxatinakaxkiti. Uka waljaninakaxa, taqinis khaya, Philipillkamakixapxiwa. Uka Philipillanakax janiw jiwasar garantizatapxitix, jiwasar arxatirinakakixaw, uka imperio norte, uksata, derecha uksa tuqinxa mistawaytan, ch'axwäwimpi mistawaytan, Felipe Quispe jupampi mistawaytan, ukhama aka imperio norte, yanquis ukanakax jaqsuwaytan, cha Evo Moralesax maysa imperioraki apxarakstux, jaykunakati jan jichhürunakanx walt'axstutix, ukanakaw anchhürunakanxa, uka traidornakaw utji, uka chhamaraki lidernakax chhaqtawaxakirakiwa. Inasa jilata Freddy, aka mayanakan jawsthat'atächispa, waynanak amuyt'irinak aka pueblos originarios, justicia originaria uksa tuqinakat amuyt'irinaka, derecho de los pueblos originarios uksa tuqit amuyt'irinaka, janiw políticonak, janiw aka constitucional uksanakatsa valirinak, jan ukasti, jiwas pachpa thakhi saräwisanakat, jiwasax thakhinïstanxay, uka thakhinkaskchixay, taqi kasta yatiñanakas, aka tecnologianakas, ukankaskchixay, jichhürunakan janipï aka derechos humanos, uka educación, salud, uka defensa de, ukanakax janiw jiwasanakankiti, janipuni walt'aykstaniti. Ukhamipanxa, jilata Freddy, nayax rugt'irisma, yaqha programanakampisa, wakt'ayataspa, formación de los líderes de los pueblos originarios. Ukakt'irista, jallallakipan jilata Freddy. Waliki. Walik, waliki, jilata, yasta jupas yuspart'ataw jilata, kusa amuyt'aw jilata kullakanak, saskayätan, a ver, waynanakaxa, kunjams wakicht'asipxañapa, mä líder jay ukhama, ¿no? Kunatï jichhürunakan jay ukaw líderes utjiwa jilat kullakanaka, pero yaqhipanakax alkatxtanwa, ¿no? Mä color político, janiw ukax utjañapäkiti. Comunidadasanxa, kunas utjixa, yanapt'añaxa, jay ukaw partido político ukaru saririnakax janiw jilat kullakanaka, ¿no? Yaqha amuyunïxapxiw jichhürunakana. Jay uksa tuqit, a ver, wayna tawaqunak, ¿no? Jichhürunakan utjaskiw. Kunjämas nayra líder jupanakax, p'iqincht'irinaka, ¿no? Achachil awichanakas uksa tuqi yatipxani. Sastanwa, jupa ukhaman, nay ukaru sarxaras, pero janiw ukax utjkit jichhürunakana. K'achat k'achat chhaqaskiwa. Jay uksa tuqitwa amuyt'askarakta, ¿no? Pachax mäkiw sarant'arak kullaka Carla. Ukhamaw. Mayni jilata akankaraki, juparu katuqt'arakiña. Ukhamaw jilata José Condori Alfaro jupax purt'aniwayi provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri tuqita. Hermano José, kamisaki arumt'asiñan, jallallakipanaya. Waliki, hermano. Kamisaki, jilata. Waliki, waliki. Jallallt'apxsmawa. Kunjamaskisa, hermano, Caquiaviri markan, hermano. Chiqaspachansa Caquiaviri markaxa walikiskarakiwa, pero siemprepiniw mä juk'ita chiqas taqikunasa hasta jichhür tiemponxa akham Caquiaviri tuqun edadaninak sañän akham jilïr tatanak mamanakaki kiraqtxapta, jut waynanak tawaqunaka akham marka tuqunkaraki witinïxapxarakstax, ukat ukhamaki irnaqatäxixa jichhaxa, ukan, ukat ukhampachas, pero walikiw municipiox saraskarak kunjampachas. Ukhamakiw kullak jila, entonces nayax chiqas akham jumanakamp parlt'ir, ukham wal visit'anis akham. Walikipï mä pacha, nayax taqi anchhita 20 provincia pacha arunt'arakta, na, ina uñt'apxarakitu, José Condori Alfaro, chiqasa mä jach'a, no, irpiri, irpnaqawarakta departamental, provincial, ukham cantonal, ukham chiqas comunidad, ukham, ukhamay, irpanaqañax. Chiqasa parlakipt'atäskarakiwa aka líder, kunas ukax irpiri. Aka irpiriñaxa, wakisiripï chiqasa, waynanak tawaqunakax jichha tiemponxa, qullqi thaqhañankxiwa. Nanak, naya tiempot sañäni. Nayaxa waynuchüktxa año 1955. Ukapach maraw nax mä waynuchütux, niya ukat escuelar mantirit, ukat, ukapachaxa nixa escuela utjkchintix, nayrax patronanakaxkixay wal apnaqsin, ukat. Jall ukhamanxa chiqasa. Abueloxa siripï, aka patronanakat qhispiyañataki, jumanakay sayt'xapxätaxa, jall ukham mä aru. Kunat, uka patronaxa, chiqasa janipï sumarikitix, taqikunas jawq'ampi, takimpi, khitix, tix kutkataskixa, yasta ukarut mä capatazopachku, ukampi jawq'ayir, ukhamanakänay, warminakarus hasta ukham jan sum, hasta chhuxrinchir, ukham tawaqitanakarus, ukham naya uñjawayaskt ukat. Jall ukhamat taqipinipï, ukat uka año 1952 uka reforma puraniwa ukat. Chiqas mä cargo líder sistan, jichhür tiemponxa, uka tiempo utjänapï ukat, ukham liderañatakixa, mä comunidad irpxaruñatakixa, sañänixa, jisk'a cargot qalltañän. Ya. Ya, ukawa. Jisk'a cargox sañänixa ukham, mä yapu kaman, yapu uka tiempox aynuqanaka utjän, janiw jichha tiempo ukham jichhax parsifunio, q'ala, suka sukafunio, ukhamanakaxi uka tiempoxa, tierras comunitarias, ukham uraqix juntant'akïnawa uka tiempox, ukhamanaw, uka tiempoxa chiqasa, ukhamanaw, ukax kamanaw lurañänxa. Ukat ukxaruxa irgasir, ukxaruxa ukham mayordomo, jall ukham lurañän. Ukxaruwa mä secretariojam lurañän. Janixay ukapachax qillqirinaka utjchintix, p'iqirukixa apnaqaschin, janixay jichhamäkchintix, ukham mä acta libros utjirïkitix. Entonces, jichhax ukax pasxixa, chiqasa uka Hernán Siles Zuazo mantawixa, año 1958, uka sirix acta libro utjañapa. Ukham, ya, walikiw ukax kusaw, ukham. Chiqasa, ukatxa, uka tiempoxa, jiwaskama parlakipt'asiñiri. Aka tantachäwinakaxa, tantachäwinxa, kuns kamacht'añäni. Pero kunas kamachiwayaxa, naya uñt'awitu, jichhürunxa, kunatsa akham, sis, waynanakaxa, kunatak sasktwa, Pacajins, taqi provinciat niya ukham awkinakax, ukham thayataqta uksa larunakansa, Potosí sararaktwa, Oruro tuqunakansa, jilapart ukham iraranikiw tercera irartan, ukakiw qamarataxi. Waynanak tawaqunakaxa, ya, ukat ukham jutama chawixiwa. Phaltiwa irnaqaña, sañan tecnología. Naya uka tiempox mä pä mar escuelanxa, uka escuela Avelino Siñani sata utjatañ uka qalltäwinxa. Kunjamasa lurt'apxiriyätwa. Yatichiri jutirin escuelaruxa, mä jilataxa, qawqch'arus yapsatsna, kunjams puquysna, ukatxa ch'illiwanakat kuns luraraksna, ukham yatichiriw qallxataskäna, all ukhamaruwa año 1955-nxa, apaqawayxi, ukarsa Estados Unidos purinitaña uka presidente Kennedy sat sutin, uka presidente mä ley apanitaña, ley reforma educativa. Uka reforma educativa ukhataw jichhax bachilleruxa nayax sistxa, bachillerux chixa yatxatatäñapachachax, nayasaktpi wawaxaskuwan bachilleruki mistuxixa, jani bachiller técnico, tecnologianixitixa. Naya ukat sist, uka tiempoxa, wanunak lurt'añ yatipxirit, yaticht'iri waka phurunakat, qhillanakat, uka ch'illiwanakat, ch'axtapin, ukat, ukanakat muntunt'añ ukat ukarux, ukampi jayun umampi ch'ayakipt'a, ukhama wanunakas lurt'añir yapsatañanaka, uka tecnologianaktix sum jichhakam jaqichisnanxa, janiwa ika Estancia pampat akha marka tuqurux jutatax utjkaspanti. Ukat jani irnaqañax utjxiti, uka yatichirinakaxa chhaqharawixiw, uka educacionaw jan kust'awixit. Jall ukhatawa política, uka tiempo utjirinpi chiqasa. Jistanwa, mä waynax ukham tukt'aytanxa, irpañanxa, kunjam sayt'awañan markasar. Janiwa, aka gobierno mayt'apxanaw, niyaktix ukhamäxanxa, ukat mä bancopi chan, Banco Agrícola sat, uka Banco Agrícolaxa mayt'añapanpi akham comunidadanakar, ukham markitanakar, yap irnaqañatak. Ukat uka Banco Agrícola kamachapxisa, uka tiempox organist'asitañapi uka élite istanchax Santa Cruzmankixa, uka jilatanakapi, ukham, ukaru sarawixix uka qullqix. Sutisti campesinor yanapt'ataw sasaki. Janiw ukarsax ni khitim ni kawkha ni kawki provincianakan aka aymara, quichua parlirinakax katuqawayatäkiti. Entonces Santa Cruznansti, ukampipim qami, ukampi uka azúcar fábrica Bélgica, San Abrilio, uka aceitenak anchit uka, ukan wawanakapa askarakchixa anchita, uka ch'axwirinakax, uka Camacho sistan, uka anchit, uka kamachixay, ukat. Ukhamay pasix, uka qullqix, jichhapi mä juk'its purinix, ukat qhan sañarakix, Evo Moralesampixa uñt'asiwarak naya chaparina. Román Loaizampis uñt'asiwita, uka, ukham. Ukat, uka tiempoxa, ukat sañax jumax waynasktawa. Sañ, ukat, uka liderjamäskanaw, pero jichhasti líder políticoptawayxarakikipï. Sañ políticoxa, politiciñax yaqhaxipi, upa sarawi, sañani China, uka, uksar uñjt'aniwi Corea, uksanak uñjt'anxi, ukat. Kunas mantxixa interesaxa, qullqi. Leninasti khitirak, uksat yatxatataraki, uka leninista, marxista, uka yaqhaxi, jiwasan aymaranxa comunitariochixay, yanapt'asiñäni. Jichhüruxa jumatak, qharürux natak, ukachixa ayni, mink'a, sataqa, ukanak waki yapux lurt'asiñax, ukachixay, jiwasan sarawisax aymar markan, kichwa markanxa, ukachax, uka janipi utjxitix, entonces maysar saramuchxix, ukat chiqas, kunats naxsistxa, hasta 2015 kamaxa waliki irnaqawayaski, ukat constitucionan, constituyentenx satachxay, 10 marak, ukhamanaka past'i, jichhax jilatanak, kullakanak, nayax sapxam. Jani ancha uka politiconakarux sarañat. Jiwasan amthapiwisa, jiwasan jathasa sañan, aymar marka, kichwa marka kunjamsa apnaqapxatañ, irnaqapxataña, nayrar sartañtakis, larqanaksa, thakhinaksa, sarayapxataña, uka amthapxaña, pero kawkiriti walïkchixa, ukaxa apthapxaña, kawkiran walïkchix jaytjañ, chax machaq tecnologiampix utjarakchinixañ, yaqha, ukanakamp misklant'asay sartayxsnax mark, jall ukham lideraw sax munasi, janiw liderax munaskiti, Chinar lip'katata, Estados Unidos lip'katata, janiw ukaw jan walt'aykisti. Sí. José, kunatixa, sí, akham wayn tawaqunakaru, jumanakaw uñacht'ayawayxapxañama, thakxayas, thakirjam irpxaruwayxapxañamax, ¿no ve? Sí. Jay ukaw utjix, provincias tuqinakasan sistanay, ¿no? Sí. Yaqhaskiw uka líderes políticos, uka yaqhaskiw, pero comunidadnakasanxa yaqharakiwa, jilata José. Sí. Jay uksa tuqitwa aruskipt'awi. Chiqas, ¿no? Comunidadnakanxa, jiwasanakax uñakipt'añan. Proyectonak qillqt'aña, sumar, qullqis utjchi sax siw, ¿no? Gobiernox si, akax utjiw jumanak estanciatak, markanakatak, proyecto lurt'asinipxam. Wakanak uywasipxam, akhama utjaskarak yaqha herramientanakasi, khuchinak uywapxarak, wallpanak uywapxarak, sí, warminakas organizt'asipxarak, chachanakas ukhamarak, sí, ukat, chiqas uka irpxirirupi, chax mä lideraxa, chax avisaxa, ya, si man, chimpt'anxa, kunas kamachixa, sarxi, ukat uka partirun, uka oficinapar mantasa ukan, yasta uksaruki makatawayxi. Janiw oficinarux sarxitix, sax ukat kamachisa, makatchisay. Kamisa sañänixa, gobiernotakpi arxatasxix, janipi saykatxitix, nayrax nanakax saykatapxiritay. Huelga, paro, aymar jaqix saykatañanpi, que ukat awisax na amtasirakpi Felipe Quispe, ukhamat nayas uñt'asiwaraksxa Felipe Quispempis, jiwir ukampis, ukatxa, janiw ukakïtix walja profesonakamp, ukhama saykatañachixa, gobiernorux ukat mä ratux sumakta asiñaraki, ukhama irnaqa, ukaw liderax, janiw liderax lip'katawayñäkit gobiernorukix, sino gobiernorux jan walïkixa, saykataña, ya, aruskataña, akanak phuqhamay, akanak khamxay, jumax phuqhaw sasaxa sististax, ichaxa, thakisay p'iya p'iya, janiw sum asfaltorkit, cha kawkhanxa, ukarkham, ukatxa, awisaxa, isaxa, punchunak punchuyasktan, lluch'unakan lluch'uyasktan, ukham, ukanakas janjamaki, ukax, claro, llucht'ayaraksnaw, puncht'ayaraksnaw, siti churistaspa ukax, pero janixas, ukhama diputadonakax igualarkiki, sino, ichaxa, ukham, kun masista, arcista, kuna, ukhamanakay, Waliki, a ver, uka político ukaw jilata, ¿no? Sí. A ver, ya tukt'añataki jilata, waliki, José, uchax, bueno, ukhama, bueno, uchaxa, kullakanakankapxaraki. Ya, walikiw, ukham jilata, ukhamak nayax sisti, a ver, sullkirinaka, jumanakaxa, kuna estudiantenak tuqutsa, suma uñakipt'asa, sart'ayañän, ukham irpxaruñapansa, irpxart'añän, kullakatsa, ukham jilatatsa, waynuchutsa, y chiqasa, khititix sum ukax qhanaskiw, janiw ukax anch politicor mitiskit, khititixa, qullqi munani ukakiw ukax, ukhamasku, sino, waynanakax chax, ingeniero kuñjtwa, ukanakas sum irpxart'añän, yanapt'añän comunidad, mä proyecto lurt'añs, nayax sawarist. Ukxarux sarakiristwa, nayaxa kawkit jalaniwarakta Javier marka, ayllu llimphi Javier umata. Nanakan utjiw aka Espíritu Santo fiesta purt'an ukat, icha aka 26 de mayonwa pelota anatir waynanakaru jawillt'askta, jurt'apxpan, y nayarakiwa como capitán deportivat ukat jichhax, ukat jawst'askta ukur jalanaqt'awayapxaniw, jurt'apxmay, invit'apxsmawa, Javier markankiri, Q'asillunka, Antakira, Vichaya, comunidadnakax taqini, ukaxa ayllu llimphi Javier umanwa, pelota jalanaqt'ayatan, ukhamar kurus feriaskarakiniw qhatus, mara qhatus waka alxt'añanakas, uywa alxañanakas, utjarakin, manq'a alxañanakas ukhamarakiniw, naya ukat jumar jawillt'awayapxaraksmaw, chiqasa, chiqpachansa premionakas utjaskarakiwa suma, mä torillo, ukhamaraki qawra, qawra, oveja, oveja, ukham ukanakas utjaskarak, ukhamaraki kullakitanakatakis utjaskarakiwa, qawras, uka oveja, awayus, kuna balderak, ukanakas utjaskarak, ukhamakiw nayax jawillt'axsna anchhit urasana, viernesax jumanakax alwat purt'iritakixa, mä ch'a urquyja wakt'ayataski, waynuchunaka purt'anipxät alwat a las 5:15 de la mañana purt'anipxät ukax, ukhamaraki kullakitanakatakisa wakt'ayataskarakiwa, yaqha urqu oveja, entonces ukham, chiqas ukham sasaw anchhit urasan jawillt'awxsma, anatir kullakitanaka, anatir jilatanaka, pelot jalanaqt'ayañäni chiqas, ukaspawa kullakita, yuspagarat'axsma ukham katuqt'apxistu ukat. Walik, hermano José Condori, jallallt'atata ukhamat purt'aniwayiri, taqi chuymampi yuspajart'awapxaraksmana, uka amtanakarus phuqt'añäni sasinwa, qhanañcht'awayaraktan jilanak kullakanaka, anatt'awinakaw phuqt'asiwayarakini, maymaya, waxt'as premios ukanakawa wakicht'ataraki khitinakatixa, akax ña makis anatt'irinakax utjani jupanakataki, sasinwa jawillt'awayapxaraktam ukhamaxa taqinis purt'apxañän, qillqant'ayasinipxañän, jilanaka, waynuchunaka, istant khitinakas ukhamata, pelotanaka jalanaqt'ayañatipxaraktana, jall ukhamat. Jallallt'awayañän, ukhamatwa, amuyt'askaraktan aka líderes uksa tuqinakatsa, amuyt'awayaraktana, waynuchunakaxa líderes ukhamañapaw, sasin yaqhipanaka sawapxaraki. Jallallt'añäni kullakanakaw, kullakanakaw purt'anipxaraki, jupanakax arst'asiwayapxarakiniw maymaya amtanakat jistanwa, aka wakichäwisaxa amuyunakat arst'asiñän wakichäwinkaraktanwa. Ukhamatwa jupanakaxa provincias tuqinakata purt'anipxaraki, maymaya municipios uksa tuqinakat. Jupanakampiw aruskipt'arakiñän jilata Freddy, jank'ak katuqt'añän pachar atipjasina. Pachar atipjasin kullaka Carla, niyaw akankapxaraki ex autoridades, ukhamapxaraki jupanakaxa, Bartolina Jay uksa tuqit, jani sutinak qillqant'apkiti. A ver, kullaka, kawkhat qallant'añän, aksa tuqit, ¿no? Aksa tuqit qallant'añän, kamisa kullaka, ¿no? No, kunatix, jay ukay, ¿no? Sut qillqant'asipxañamawa. A ver, jum qallant'am kullaka, kunatixa nayraqatxa, khitis nayraqatankaña, ukat qhipanki khitis, ukaw qillqant'asipxañamax. Kamisaki kullakita, arst'awañäni, aski jayp'ukipan. Walikiwa, kullaka Carla, ukham katuqt'apxista mä munasiñ chuymampi, ¿no? Ukhamarak jilata Freddy, jumanakaru arunt'apxsma aka tardina, kawkhaniti aka Radio San Gabriel uksa tuqin irnaqt'aptaxa, ukhan pacharu arunt'atapta, jallallakipanay kullaka Carla. Nan sutijasti Máxima Mamani Tipu, provincia Pacajes, uksa tuqitwa nayaxa purt'aniwayta, ex ejecutiva departamental, ex ejecutiva de provincia Pacajes, jay ukhama nayaxa jisk'a cargota jach'a cargokam tukt'ayata, jay ukham iksarakit nayax kullaka Carla. Purt'aniwayapxarakta, kuna amtampis hermano purt'aniwayapxarakta. Nan amtaxaxa, kuna amtawimpis purt'anipta. Amtawixa tema orgánica, ¿no? Y kunjamasa mä jach'a cargor makat'añaxa estructura, ¿no? Jisk'a cargot comunidad mist'antanxa secretaria general, subcentral, centrales agrarias, ejecutiva provincial, como ejecutiva departamental, jay ukham ejecutiva nacional purt'añkama, ¿no? Jach'a cargo phuqt'añkamawa tukt'ayata mä escuelaru sarantksna, jay ukhama mä gradsa makat'apxarak según a la gestión, jay ukhama makat'ata kullaka Carla. Walik sañän kullaka Máxima, kullakita arumt'asiñän, aski suma jayp'ukipanay, sutimamt'ayañäni. Ancha munasiñampi, yuspagara kullaka Carla, ukhamaraki kawknir jilanak kullakanakasa aka Radio San Gabriel, ukana irnaqt'apta taqi ukanakaru a nombre ex autoridades del departamento de La Paz, jay ukata jallallt'añäni, jawillt'awapxaraksma, waliki sarant'ayapta. Aka kullakanakax purt'aniptwa, diferente provinciathaptwa, nayan sutijax Berta Katari, soy ex autoridad de mi provincia Manco Kapac, soy ex autoridad departamental, soy ex autoridad nacional. Jichhakiw aka pasiri phaxsi marzo Tarija uksana nayaxa sisaniwayta, representawayätwa aka La Paz tuqita como Secretaría de Acta Nacionalana irnaqt'ataskarakinwa. Hermananakax purt'aniptwa aruskipt'iri tema orgánica, jay ukat parlt'iri, ¿no? Tal vez nayaxa arxatt'aña munta, kunatixa parlastanwa taqi estatuto provinciatpacha, estatuto departamental, estatuto nacional, ukanakanwa parltanxa, kunati utjstuwa instancias o órganos de decisión sata ukanakax estructuralmente uñt'atax. Kunanakas ukax ampliados emergencias, ampliados extraordinarios, ampliados ordinarios, congresos ordinarios, congresos orgánicos, jay uka instancias de decisionanakax orgánicamente. Entonces, uka instancianakanx kunjamsa, kuna puntonaks tratsna, por ejemplo, kunakitixa mä ampliado extraordinaria ukanxa. Mä puntokiw tratasixstan, yatanwa khititix estructura orgánica avanzatäktan ukanakax. 20 provincianxa, walja jilanak kullakanakaw ex autoridadnakaw utjapxi. Jupanaka wali sum yatipxi, jupanakaxa maestrupxiw, profesores orgánicamentepxiw. Entonces, uka yatanwa, pero jichhürunxa, Organización Bartolina Sisa La Paz, jupanakarux mä tawaqus ucht'awaytan, ukhan nayax siristxa, tawaqunakaxa jilirinakaru respetañasaw. Kawkhantixa estructura orgánica sistanwa formalmente sarantawayi mä kullakaxa, purinti nacionalkamasa, departamentalkamasa, respeto utjañapa. Pero hay veces tawaq kullakanak apastanx centralatsa, subcentralatsa, ejecutivo provincialatsa, janiwa jilïr kullakanakaru respetxaptanti, janiw uka respeto uñt'ayxtanti. Mä qhawqha kullakanak qutuchthaptana, ukanx yast facilakwa determinxtan kuna mä ñanqhasiw amtäwinaksa, papelanak rijuntxtana yast juchapaniw sas ukhamaki uñjawayxaraktani. Janiw ukanakax pasapxañäti sisnawa, jiwasana líderes ancestrales sistanwa Tupac Katari, Bartolina Sisa, jupanak juk'ampi lideranakaw utjawaychistuxa, jupanakax luchawayapxänwa por los derechos de los pueblos indígenas sisna ukat. Jichhürunx uka pachpaw tuki uka cargo, jilïr cargo, jilat kullakanakaruxa luchañataki. Ukanaks arxatsna wali jach'aspaw parlaña, kullakanakax arst'awañ munapxarakiwa, kullaka Carla, mä kullakar past'aya. Kullaka Berta, jupaw ukhamat arst'awaraki. A ver, kullaka Máxima, arst'awañäni, kamisaki, aski jayp'ukïpan. Walikiwa, hermana Carla, hermano Freddy, taqpacha aka Radio San Gabriel, uka trabajt'irinak, ¿no? Irnaqt'irinak, kullakanak, jilanak. Y nayasti provincia Larecaja uksa tuqitatwa ex departamental, orgánicamente nayax sarnaqt'awayta, orgánicamente lurawayrakta hasta secretario general, hasta departamental sarnaqawayta. Hermanos, ukatsti arst'awayarakijawa provinciaxata, ¿no? Taqpach provinciaxar arumt'asiwayta, nayax provincia Larecaja. Ukan sawaytwa nayaxa, nan ejecutivaxas tukt'awayaxarakiw gestionapax 25 de febreronaw, janirakiw convocatoria apst'awayxarakit, ¿no? Uksawayirist kullakanaka, mapita apst'awayxapxaspa, ukat yast ukan qutuchtapt'asiwayxapxaspa. Orgánicamente nanakax sarantapta jisk'a cargo, jach'a cargo, listo, ukat janiw utjkit empleado nanakan provincianakaxan, hermanas. Mä qawqhakiw qutuchnaqasxa chiqpachansa, janipuniw jilïr, ukham mä cargoni iksanakarus ist'xapxarakit, hermanos. Ni yaqawinaka utjkit, hermana, ukham hasta iksanakaruxa maysarjama usxapxitu, yast ukham papelanaks maysk'it qutucht'asxapxi mä kimsani, pusini, ukham yast jumax khayar sarat, akar sarat, yast akhankata jumax yast ukham apnaqasiwiñanakakiw jichha utji, janiw así orgánicamente sarnaqawayapxit, hermanas. Uk naya sist'awayirista, kullakanakaru mä pit qutucht'asipxaspa, mä congreso apst'awayapxaspa, provincia Larecajan uksawayirista, hermanas. Waliki, waliki kullaka Adela. Jay ukaw, ¿no? Kullaka Carla, jilat kullakanaka, ni más. Sullkirinakaxa, jilïriruxa, yasta, yaqañaw, ¿no? Yaqañaw. Yaqhipachax, ukapi, ninkharas aruskipt'astan líder tuqit. Wayn tawaqunakax janiw sumpach yatxatatäpxtanti. Jay ukat, jilïrinaka kuns yatipxi, sasinay sapxaraktanxa, ¿no? Ukapi niyas sisktanxa, jilat kullakanaka, kawkit jutan, kawkinktansa, kawkiru sarañan sasin. A ver, kullaka Vivian, aski jayp'ukïpan, kamisaki. Walikiwa, kullaka Carla. Jallalla, hermana. Qawqhanis akhan, hermano, irnaqt'asipta Radio San Gabriel, mä jallall jumar purt'apxsma, nan sutixasti Viviana Mollo satätwa, nayaxa representwa anchhitaxa Central Obrera Departamental COT La Paz, jall uksaru presentxa. Nayaxa sarawaytwa Bartolina uksatwa, ex departamental Bartolina del año pasado, ukat nayax kullakanak jilanak. Pero awispursaxa parlakipt'añ munaptwa, kawkniriti chiqapini anchhit kullakanakax sänwa. Jilïrirux janiw yaqxapxituti. Naya tiempox kunjamsa sartänxa, Bartolina Sisax kunjam sartänxa. Wali ch'amampi, wali qamasampi, pero jichhax marasti mä kuna papelanaks iqnaqxapxi, ukax janiw walïkiti. Janiw walïkiti natakix kullaka, jilas, amuyk'ipt'apxañäni, taqini. Ukatxa nax siristwa, nayra tiempjamampt'asiñän, anchhitax jichha tawaqunakjamakiw mantxi, kuna departamentalarusa. Nanakarusti discriminapxitu. Kunan utanaksa apst'apxit, janiw ukhamañapakit, orgánicapintiw nayar jawst primeroxa, llamate atención, ukhar mä papel, ukhar segundo, según leve también jupanakax nanakarux ist'apxañapax, ukhamaw kullaka, aka pasaskaraki, 20 provinciar jallallt'awaytnax, 20 provincia presenta aka Central Obrera Departamental uksarux, kullakanak yuspagart'apxsmaw, awispursax inas jan khitis ist'apkchit, janis khit uñt'apkchit, pero departamental lurt ukxa nayax uñt'awapxituw, kullak nayra tiempo, y ex ejecutivos departamental, central agrarias, taqpachaniru nayax valort'awaytxa, jallallt'awaytxa, kunjamas aka karux sarnaqañaxa, honor, hermana. Yuspagart'smaw, hermana, aka palabram churatapax. Jallalla, hermana. Tataw hermana Viviana Mollo, ukhamata Central Obrera Departamental de La Paz tuqita. Hermana, kamisaki arunt'asiñan, jallallakipani, sutim amt'ayañäni. Mi nombre es Zaira Zúñiga, soy ex departamental de la Federación Departamental de La Paz, mi cargo era de salud, en representación de Larecaja yo estuve y soy larecajeña. Bueno, pues, hermanas, a todos los que nos están viendo, un saludo, ¿no? Revolucionario, fraternal. Bueno, yo voy a exponer un poco de la parte orgánica. Estamos manejando el estatuto y no, a veces papeles aguantan todo, dice. Vemos que aquí, revisando, como decían las hermanas, orgánicamente nos tenemos que conducir también. Esta es nuestra norma principal, es nuestra ley, ¿no? Para las organizaciones sociales, nuestra organización es nuestro estatuto. Aquí, por ejemplo, cuando revisamos, no encontramos la palabra veto sindical, político. Es una mezcla, ¿no? Sindical es otra cosa, político otra cosa. Eso las hermanas de 20 provincias también del departamento de La Paz tienen que revisar este estatuto. Este estatuto es lo que nos va a hacer respetar, nos va a disciplinar, nos va a hacer vivir en armonía, porque las Bartolinas somos una familia, una sola, y no podemos entre nosotros, pisando este estatuto, castigar a las hermanas, ¿no? Sin una prueba, sin demostrar, sin explicar, ¿no es cierto? Sin derecho a la defensa, eso ya estaría vulnerando hasta la Constitución Política del Estado, nuestros derechos, ¿no? Entonces, aquí no existe veto sindical. Eso yo quiero explicar. Ahora le voy a pasar a la hermana. Waliki, jallallt'añän hermana Zaida, ukhamat purt'aniwayir. Hermana, kamisaki arunt'asiñan, jumankiwa, kawkhats purt'antan, sutim amt'ayañäni. Ya, walikiwa, hermana Carla, hermano Freddy, taqpachani aka Radio San Gabriel conduct'apta ukar. Jallallakipay, hermana. Jallalla, hermana. Jumaraki yuspagart'apxsmawa katuqt'äwit, ¿no? Sutimasti? Nayaxa representante de provincia Pacaje, como provincial, ocupt'asktaraktu cargo de educación, ¿no? Y ukhamarakiw arunt'awirista provincia Pacaje taqpacharu, aski urukïpan, aski jayp'ukïpan, jallallakïpan. Walik, jallallakïpan. Hermana, nayanxa mä arxat'äwi, arst'äwi, orgánicamente, ¿no? Chiqapinipï mä orgánicamente sullkat jutapta, uka jilirir makat'añja ukham. Mä qamasa Bartolina jach'añcht'añtak, ¿no? Janiw akan kuna ganañas utjkit mä honor. Ja, ukhamat jutant'apta, ¿no? Pero ukanxa janipï mä akham trampa, trawa, ukhamanaka alistasxapxix, ¿no? Yaqhipax orgánicamente irnaqt'añs, jan sum estatuto liyt'kasina, sentenciat'asiñs munapxi, ukhamanaka utji, ¿no? Entonces, ukhama, ja, uka akan nayasa estatuto jay mä leyes departamental, ukar sarxatt'ataspan, ja, ukham sasañ, ¿no? Nanxa, porque nayaxa mä k'ita cuestiont'ata jikxatt'ast, ¿no? Ejecutivaxas janiw nar uñjt'añ munxituti, departamental-arus kijt'asiraktwa. Ukan janjamakiw justiciaxa utjirjamäxit, ¿no? Janiw na kuna delitos uñt'asxarakt anchakam, noviembret anchakam uñt'asx delitoxa utjaspaxa, nayaxa istxiristay, paso al costado churistay, pero no tengo, janiw nax delitonikti anchakam uñist'ayapkituti. Y ukakaxa, uka justiciasa suma irnaqt'äwi utjaspan, sum mä informt'äwis utjaspan, ¿no? Mä yatiqt'añas uka organización Bartolinat utjaspan, juez indígenanakat, ¿no? Irnaqt'añas kunjamas leves, graves, ukham sasa qillqt'atäskarak, ¿no? Ukat uka jani uñt'äwi utjarakit. Uk ch'akispawa, yuspagara, hermana Gertrudis Mamani, que es representante provincia Pacajes tuqit. Hermano Freddy, katuqt'askakiñäni. A ver, kullakita, hasta uñan, sutimasti. Primeramente, hermanas, nuqa qhichwa parlaypi parlasaq. Nuqa provincia Franza Mayumanta kani, representante provincia comité ejecutiva kani, prensa, propaganda, transporte, chay cargoy nuqapaq, y kay Athun Radiota también napaykullasqaykichistaq, allin ch'isi kachun, jallalla departamental, departamento de La Paz kallachuntaq. Nuqapaq reclamoy kan, reclamoy niymanchu, quejakuyman niymanchu, imata, imakaqpis kan, ampliadokunapis kan, congresokunapis kan, chaypiqa umallata, athunllata ninku, jamunaykichis, jamunaykichis ninku, pero mana centralniyuq, mana subcentralniyuq, mana secretario generalniyuq valichinkuchu, ninku, ejecutivalla, mana comité ejecutivoyuq ninku, nuqaman qhawarisqaymanta mana chay allinchu, hermanas. Kananqa q'alitunchis, juramentantaq ruwanchisqa lijpacha, vocalmanta uma, umamanta vocal ruwanchis, hermanos, hermanas, chayman kanan imakaqpipis. Kunan imakaqpis kachun, ñaypaq hermana exkunawan parlanchisqa, jucha. Mana kunan tiempoqpipis derechonchistaqa cuartawaswanchu, pipis niyaswanchu, pay hermanawan parlay, pay hermanawan mana nispaqa, hermanos. Ahora en castellano, ¿no, hermanos? Les voy a decir, con la hermana es actual que tenemos, es delito hablar con las ex ejecutivas departamentales, es delito hablar con las ex ejecutivas nacionales, con las ex provinciales, hasta a nuestras centrales nos están coartando, a nuestros subcentrales, secretarios generales, ya parece que ya no tenemos derecho. Entonces, ¿de qué democracia hablamos? Hoy en día estamos en tiempo de democracia, hermanos, y muchísimas gracias de nuevamente saludar. Yo soy de provincia Franz Tamayo. Franz Tamayo, jay uksa tuqit, walik. Kullaka Lidia Juparu, jupanakax purt'aniwayapxiwa, jilanaka kullakanaka, ex ejecutivas departamentales ukhamapxiwa. Jupanakax jilpacha mayt'awayapxiwa, mä yäqawi utjaspana ex autoridades jupanakaru. Yaqhipachanakax janikiwa yäqat uñjasxapxarakti, kuna janisa nanakaxa lurawipkiristxa autoridad ukhamarjamakiw uñanukxapxarakitu, jichha irpirinaka khitinakatixa sarantayapkaraki, aka Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa uksa taypit sasin qhanañcht'awapxarak. Achikt'añäni, jiwaskama wayt'asiñäni, polleranïtan taqinisa, chachanakas kikiparaki. Indígenas, nayraqatar sartapxañanakasawa, jan k'umisiñampi, uñch'ukisiñampi, jan egoísmo utjañapam, ukhakiw nayraqatar sartañäni, jilata Fred. Kunatixa kullaka Carla, ¿no? Tukt'añataki sawayañäni, jupanakax mä estatuto jay ukanipxiw. Ukhamaw. Jay ukaru sarxayañapxa machaqa ejecutivas jupanakas, ¿no? Jay ukatakiwa jupanakax apst'awayapxarak. Jupanakaru sawayañäni, kullaka Carla, y hasta ukarjama, jiwasanakaxa irpxart'apxañäni. Yäqawix utjpan jiwaskama. Yäqawinakax utjañap, janiw takisasiñaxa utjañapäkiti sasa. Ukhama. No, jisk'aspas, jach'aspasa, y hasta jupanakaruxa yäqañax respeto ukax utjañapaw. Sasina tukt'awayañäni kullaka Carla, pachakixaraki. Ukhamaw, jilanaka kullakanak, taqi chuymampiw jallallt'anapxaraksma. Nanakampisti, jikisiñkama. Jikisiñkamapan jilat kullakanaka. Radio San Gabriel Digital.